Кхин а цхьа динна цхьаъ хилахь а, тӀом иштта гӀала чу гӀертина болалахь а, опять же, массаьрга цхьа хӀума дара аса. Цхьана меттехь хевшина ма Ӏелаш. Постоянно движение, постоянно и мостагӀа лохуш, постоянно тӀетухуш. Танкана шайн тоха гранатомет хӀума йоций, танк тӀехъялийта дӀалачкъа. ТӀехъяьлча тӀаьхьа вогӀу салти вуй, дӀа тӀе автомат тоха. Кхин оьшуш хӀума а дац шуна. ТӀаьхьа салти ца хилча, танках дан хӀума дац шуна. И цхьаъ ду шуна. ШолгӀа, позицешкахь мел болу салташка ала луур дара суна. Аша деш дерг тахана доккха хӀума ду, но беш болу болх хаза планировать беш, целенаправленно бан беза. Вай цхьа дивизи хила еза, хӀоранна шен-шен позицехь, ни дня без убитого или раненого российского солдата аьлла, и вай хила езаш ю шуна. ХӀунда аьлча хӀора дийнахь церан вай салтий байа беза дукхо, танк ца йохош, вай цхьаъ, шиъ хӀора дийнахь шен позицехь вийча уьш вовшахкхетта шорта хила. Церан иштта эзар сов волуш байина салтий бу. Радио Свобода хьадийцарехь, Стомара уже 2000 вийна, 5000 лазийна ву церан. Но оццул данныйш яц, но эзар сов ву уже хууш ду. Оцу хьолехь уьш дукха гулбелча цара лечкъош бу шайн уьш, хьал морозильникаш чу а боьхкина, Моздокехь дӀа ца луш, хӀара гӀуллакх дӀадерзачул тӀаьхьа шаьш гуш бохур бу бохуш, тахана массо а ца гӀовттийта. ТӀаккха шайн раннаш бахьа меттиг а ца хилча, байинарш бахьа меттиг а ца хилча, тӀаккха хӀетте а даг чу кхерам тасча шуна церан. Петропавловкехь церан радио перехват йинчара оцу дийнахь эзар сов лазийна вара церан. Оцу дийнахь уьш раци чухула цара вовшийн хьоькху мохь а, вовшийн ле багай хаза дезара нахана. ТӀаккха кхетар бара дукхахберш. Дела хьанца ву, толам хьанца хир бу. Шайн кхин хӀума а ца хилча, оццул медикаменташ ца тоьшу шайна бохуш, мохь хьоькхуш бара керста нах, оццул жертваш рассчитывать ца дора шаьш бохуш. Иза керахь герз долчаьрга ала дара сан. Тахана керахь герз доцуш дукха нах бу арабевлла, бала а, кийча а болуш, хӀун дийр ду шаьш аьлла, арабевлла лелаш. Но церан аравалар стенна тӀе догӀу, эцна хьа а вогӀий, суна герз ло олий, штабе а вогӀий, шаверг Масхадовна тӀе вогӀуш хилла, иштаниг герз дац аьлчи, тӀаккха, о, къаьхьа де хӀун яздина, мича дахана герз, хӀун яздина ца лой, важай, оьшуш да а ваций, бала болуш да а вац вале, йозаводе, дагабан бан дӀавоьду. Я эцна кисана ши куьг дуьллий, волавелла лела. Я хӀулли позицешкахь болчарна цига дӀа а боьлхий, царна тӀом бан а ца буьтуш, я хӀунда а ца буьтуш, цу юкъахь царна новкъарлонаш йо. Оцу хьолехь цхьа хӀума ду шуна. ГӀазот а, тӀом а обязательно кера автомат, пулемёт эцна беш бац шуна тӀом. ГӀазот пулемёт ца йитчий хуьлуш ду шуна. Тахана хӀинца тхох телевидени даьхкина, хӀокху сложный ситуацехь телевидени дӀахӀоттийна, хӀокхузге махкана а, халкъана а керлонаш, хӀуманаш хаийча, йолу ситуаци хаийча лелаш болу телевидени работникаш хӀокхара а шайн гӀазот дакъа ду шуна доккхуш, хӀокхара беш берг тӀом бу шуна. Тахана керахь герз дацахь а, шен йиш елахь, шен ваха ца лаахь а, я кхерахь а, я дог ца дагӀахь а, я могушалла яцахь а, шен чот елахь, герз шадерг, полная экипировка а йина, цхьа тӀемало тӀам тӀе вахийтчи, оцу стагана гӀазот хуьлуш ду шуна. Тахана шайга бежана делахь а, кхин ерг шайн помидор банка йиллиг, я варени, я бепиг кусок яхьаш хьаоьхуш болу нах, цара оьцуш дерг гӀазот дакъа ду шуна лоцуш дерг. Царна хуьлуш гӀазот ду шуна оцу тӀам тӀехь хуьлуш дерг. Шайн керахь герз доций, хӀумма а дац, массарна кхочуш дац, массарна шайга тоьуш дац, оьшург доцург паччахьна а, эшна а олуш ду. Оцу хьолехь шайн кера герз дацахь, шайн кера бел эций. Позицешка дӀа а гӀой. Эцу салташна юххе дӀа а хӀотта, мичахь яккха шуна окоп алий, окоп яккха царна, блиндаж е царна. Оцунца аша гӀазот до шуна, оцунца аша тӀом бо шуна. Цхьаволчо ручка а, тетрадь кера а оьций, батальон целый герз долуш йолу, цо чал дукха пайда бахьа шуна. Массо а автоматаш етта аьлла, гранатомёташ етта аьлла дац шуна. Шега даллучу агӀора оха тӀам тӀехь гӀо дан деза общую копилку хӀорамма. ТӀаккха вай единый монолит хила дӀахӀуьттур ду, тӀаккха вай кӀезиго жертваш хир ю. Толам иштта вуьшта хир бу, вай низам ца хилахь, вай бохам дукхо хир бу, нах дукхо хӀаллак хир бу. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара сан ала тахана тӀемалошка. Тахана Аргонехь тхо хьийзаш, гӀалара, Нажи-Юьртара, Веданара, массо а Ӏуьрг-бӀаьргара дӀакхаьчна цига нах. Эзар сов ваьлла. Аша хӀун леладо, мича даьхкина шаьш, шу кхузахь тахана тӀекхеташ ду аьлла хезна шайна, шаьш тӀекхета даьхкина. Сан дехар дара шуьга оцунна, и вай низам ца хилар ду, и индейцаш санна ма лелийта вай. Тахана оьшуш хилча, иштта деш хӀора зарегистрироваться оьшуш верг хьакхайкхор ву. Цигахь тӀекхета а, тӀелата а нах шорта бара, сов нах бара Аргонехь. Вовшахкхетта подразделени яра дӀахӀоттийна дика, батальон яра, гӀарчӀаьлла дика дӀайолаелла йогӀуш яра. ТӀаккха иштта нах тӀебаьхкича, хьабаьхкина оцу юккъера центральная улица хьоккхул дӀагулбелла дӀахӀиттина, оцу юккъе ши снаряд кхетча, 200 стаг вуьйр ву. И ду вай доцу зулам ду и лоьхуш, боцу бала бу лоьхуш. ТӀаккха гӀалахь беш тӀом бац, деш хӀума дац, шу тӀом беш ду баха аьлла даьхкина шаьш бохуш, ма ихайша. Вайн нехан цхьа кица ду. Цкъа бен оьшур доцу герз валлалц леладе аьлла кица ду вайн нехан, шира кица а ду и. Оцу кицане санна, цкъа бен шаьш оьшур дацахь а, шаьш даллалц шаьш дӀахӀиттинчохь Ӏеша. Шаьш даллалц дӀахӀиттинчохь Ӏеша меттах ца довлуш ву а боху шуьга. Шу резервехь дуй? Дала иштта нисдойла. Кхин цкъаллиг цкъа цхьаммо герз ца кхуьуш хӀара тӀом чекхбалийтайла, вайн коьртаниг дац шуна вай хӀаллакбина салти, вай йохийна танкаш, самолеташ дац шуна коьртаниг, вайн коьртаниг толам бу шуна. И толам вай церан танкаш дукха йохийна боккхур бу, и кӀезиг йохийна боккхур бу, не так важно. Коьртаниг вай баккха беза болу толам бу. Цундела Айша, сан хӀинца батальонехь ши рота ю шуна, йиъ рота позицешкахь ю шуна, ши рота казармаш чохь кхечу наха дӀасахӀиттийна бу шуна, оцу шина ротах цхьа рота цхьана тӀам тӀехь хилла. А важа рота вообще тӀом бина а яц шуна хӀара кхаа кӀирнахь. Вообще цхьана а бахана автомат кхоьссина а бац шуна. Реза боцуш чохь Ӏаш бу шуна шаьш тӀом хӀунда ца дахийта бохуш. Но резерв боху хӀума, резерв боху хӀума ду. Иштта цара тӀом ца беш, тӀом чекхбала а мега хьуна. Но хӀетте а шаьш дӀахӀиттинчохь Ӏаш бу. Иштта шаьш берш штабе хьа а богӀуш, шайца бала боцуш кхуза даха шайна ву аьлла хетий, юхадерзина дӀа а ца доьлхуш. Хьажал, накъост, тхо хьадаьхкина, хьайна лаахь дӀаязде, тхо ца лаахь дӀаязде, тхо мичахь хӀара адрес догӀу, хӀара группа хӀокхахь йогӀу тхан. ХӀун де оха? Ша вогӀуш верг шега аьлларг дан реза хила везаш ву, кийча хила везаш ву, и цхьаъ ду шуна. ШолгӀа, тахана вай командовани, вот лице Масхадова генштаб командовани бакъо хила езаш ю, шена луъучу, шена хеттачу тайпа нах миччанхьа дӀахьовсо. Тахана дӀахьовсабойла кхара, Дала тӀе ма даийтойла, цхьа 51 стаг дӀахьажийна, и 51 стаг цхьа а тайпа беана пайда а хӀума а дац аьлла а цига валахь а, оцунна хӀумма а ала йиш яц шуна. Харц делахь а, нийса делахь а, шаьш реза хила дӀахӀиттиний, дӀахьовсийначохь дӀадаха дезаш ду шуна, иштта бен толам ца хила шуна. Бусурба динехь обязанность ю шуна и. Бусурба динехь кхо бусурба стаг вовшахкхетча, цхьаъ имам хоржуш ву шуна. И хӀунда ду? Хьуна Лебедь, Шукаракас басни чохь санна разные стороны дӀа а ийзош, дина хӀума а доцуш хилийта. Харц дахь а, нийса дахь а, цхьаъ дан дезаш ду, мы должны действовать. Уьш санна хевшина Ӏан безаш бац, мича гӀора турба ца хууш, упереть ца динец, боха а боьлху Ӏан дезаш дац вай. Вай действовать дан дезаш ду. Цундела шайга аьлла меттиг цига дӀадаха деза, шайн цигахь бухахь цхьа а бала болуш да вац, шу хила везаш вац шуна бала болуш иза да. Шу шайн хила беза шайн бала. Коьртаниг эр дара ас эскархошка. Делан дашца доккха дехар ду шуьга, окопаш яхахьара аша, блиндажаш яхахьара аша. Эрна дала а вай дукха дацара, вай китайцаш дацара, оцу гӀазкхашна вай китайцаш ду моьтту цара чу етта бомбаш пушканашка хьаьжна. Вай далал, иштта атта далал вай дукха дацара, лардахьара аша шайн дегӀнаш, шайн синош а. ХӀунда аьлча аша йоккха окоп яьккхича, хаза дика блиндаж яьккхича, шуна пушка а, снаряд, бомба а цхьа а ма кхераме яцара. И кхеравелла аьлла хӀума а дацара, вайн совнах цхьаъ салти вуьсур вара, тахана леш верг уггар тӀех аьлла нах бу вайн леш берш, уггар ийман дукха дерш бу, уьш бала, иштта дукха балайта вайн йиш яцара. Шаьш деш дерг низамца дахьара аша. Балла беш и тӀом хилча, хаза бертахь бала ур дара суна массара а вай. Шайн тӀе хӀоьттина командираш аьлларг а деш. Но тхан группе бархӀ стаг, тхан группе итт стаг, тхан группе виъ стаг, тхо хӀунда яздинарш дуй бохуш, и ца лелош. ТӀаккха цхьайолу позицешка цхьаннега цхьаъ посторонний тӀеяха оьшуш дац. Цхьа тӀом болуш, тхо гӀо дан даьхкина, вылазке баьхкина бохуш, иза а ма леладелаш. ХӀунда аьлча цхьаберш новкъа догӀу хила, позицешка дӀахӀиттина хила тӀаккха. Машенаш тӀехь хахкалой хьабогӀий, обстреле дахка, тхо вылазке дахка аьлча, оцу бухахь болчара а, ма е вылазке, аша тхан меттиг гучуйоккхуре важа аьлча, хӀорш кхоьруш Ӏаш бу важа олий, цаьрца девнаш дохий дӀабоьлхуш меттиг хуьлуш ю шуна. Уьш кхоьруш белахьара и нах оцу окопаш чохь царна дуьхьал хӀиттина Ӏийр бацара оццул ницкъала. ТӀам тӀехь шен-шен правилаш ю, шен-шен искусство а ю. Наггахь дуьхьал топ ца кхуссуш, 10 километр, 20 километр юхавала везаш хила, хьо Кутузов Москва дӀаелла, хӀунда аьлча и и шен оправдать до даьлла гӀуллакх, Москва дӀа ца луш эскар хӀаллак ца дина цо. Оцу хьолехь тахана ца тухуш Ӏан везаш хилла, дийнахь, шина дийнахь, чтобы и мостагӀа тидам ларбаллайтина кхана Ӏуьйранна, ша больница тӀе вошаттоьхна тӀетоха ата. Оцу хьолехь дӀасамаийтахьара шайн цхьа позици хьа а лаьцна Ӏахьара шу, кхечанхьа тӀом бодахь шайн позицешкахь дӀахьара шу, кирнах, шарах, эшахь шаьш даллалц а. Обязательно массара автомат кхосса аьлла дац шуна толам баккха. ТӀеӀотталой, кийча хила, шайна тӀеӀоттабелча и тӀом тӀеэца а, и дӀа нах кӀезиг а хир бу вай. И дара сан ала. ЛадугӀарна баркалла.